Me seki inn gagne, se bann Abdul ki kontrol sa, enn konpagni. Mo koz avek ou la. Bonsoir à tous et bienvenue sur Libération Maurice en ce mardi 30 janvier 2024. Mervyn Bitton ki pe koz avek ou. Zordi nou pe propoz enn lemision lor bann dernie katastrof ki finn ena, gestion de crise, inondation meurtrière du 15 janvier 2024. Eski, encore une fois, le gouvernement de Pravind Jugnauth a failli lamentablement dans la gestion d'une crise, parski nou rapel tous kouma inaksion gouvernman an 2020 finn koz katastrof ekolozik Wakashio dan sid-est du pays. Mintnan, nou pe vinn avek inondation meurtrière du 15 janvier 2024 ki finn kout lavi a de personn. Li inportan ki nou konn laverite lor seki finn arive, me li inportan osi ki nou sitie bann responsabilite dan seki finn arive. Li tro fasil, kouma nou dir, met tou lor ledo ex-direkter meteo Ram Dermia, bann vre koupab pou bizin vinn reponn. Ek Libération Maurice inn deza fer bann propozision an se sans, ek nou atann bann devlopman ki kapav ena. Zordi, lor sa plato la, nou pou ena de invite, me pa de invite ki ti prevwar inisialman. Rajen Valayden, li la, parski pena personn ki kapav anpes li vinn partisip a enn emision. Rajen, bonswar, bienvenue dans cette émission. E nou ena Harish Chandansing ki nou remersie, à la dernière minute presque, linn aksepte pou vinn partisip dan nou emision, me se enn ranplasan de choix. Harish, bonsoir, bienvenue sur Libération Maurice. E bonswar Mervyn, bonswar Rajen. E bon, ben, mo finn gagn invitasion de ou e ti difisil pou mwa pou refiz sa invitasion pou vinn lor sa plato la. Dan plas ti sipoze ena Habib Mosaeb, li inportan nou kominik avek tou dimoun ki pe dir nou, ki pe swiv nou, seki finn arive exakteman. Donk, Habib Mosaeb, nou ti invit li dan so kapasite de zournalis pou li vinn koz lor rol ek responsabilite bann media dan bann sitiasion de kriz koumsa, kouma bann flash floods ek bann siklonn. Linn dir nou, wi, nou'nn fer nou promo, ki Habib Mosaeb pou partisip a nou lemision. Me deki promo la inn sorti, Habib Mosaeb dir nou ki so patron inn apel li pou anpes li partisip a sa lemision la. Pou bann rezon ki Habib Mosaeb inn mansione avek nou, ki nou pa pou al tro dan detay, me seki nou kapav dir, se ki li bien domaz enn sitiasion parey. Li paret ki nou ena sertin dimoun ki zot deklar lager pou demokrasi ek liberte d'expression, me à la fin de la journée, se bann inposter ki pir ki bann otokrat oubien bann dimoun ki nou apel bann diktater. Parski si ou enn media, ou pe sipoze, oubien enn group de pres, ou pe sipoze milit pou lademokrasi e laliberte d'expression, ou pa kapav sansir ou prop zournalis. Donk voilà ce qui est dit à ce niveau-là. Mintnan, nou pou koumans nou lemision, amwin ki Harish ou Rajen ena quelque chose à dire dessus. E ou kone, Mervyn, mwa, mo ti fer mwa mem enn promes ki zame mo pa pou mem sit le nom du patron de presse ki finn mansione, parski nou pa site non pli. Seki finn ariv a Habib Mosaeb, se seki mwa, mo'nn deza fini pas ladan. E avek ladiferans ki mwa, mo'nn fer le fre de mo partisipasion dan enn plato isi mem ki ti fer dan Libération. Donk, li pa ti o gou du patron de presse ki mo ti partisip a set emision la, avek ou e Rajen. E donk, se apartir la ki nou finn deside ki mo bizin met fin a mo kolaborasion avek sa radio la. Donk, se inpe sa ki, petet seki ou finn dir, mwa, mo nek azoute, se inpe dir sa definision ki misie la fer de la liberté d'expression et de la démocratie, kouma ou finn dir. Donk, sa, mo les sa a lapresiasion de bann telespektater, bann oditer ki pe ekout nou zordi. Me, odela de seki nou apel, nou pe dir, lespas demokratik ek le drwa de bann zournalis pou partisip a enn emision, mwa, mo finn enn militan sindikal pandan dezane, e enn kiksoz ki li bon, ki dabor bann anplwaye de lapres konpran ki zot bann anplwaye, wi, zot vann zot konesans, zot savoir-fer avek enn anplwayer, me dan 2 zour nou pe selebre, nou pe komemor fet de, anfin, labolision de lesklavaz, e mo konstate ki nou touzour lwin det afransi. Bann anplwaye, zot la, zot lib de zot bann mouvman, de zot refleksion, de zot aksion, odela de zot bann kondision de travay e de zot ler de travay. E li tris ki dan enn domenn kouma bann media, ki nou pe bizin rapel sa, alor ki sipoze media ki pe protez drwa bann anplwaye, drwa tou bann dimoun, bann sitwayin dan sa pei la. Mo swet bon kouraz a Bhai Habib, e mo espere ki le bon sans pou prevalwar e ki bann lezot kamarad, bann koleg de lapres, pa pou sibir bann intimidasion e ki pou kapav partisip libreman dan bann emision de Libération Maurice e bann lezot platform lib kouma Rising Ocean. E direkteman, Rajen, nou koumans avek la gestion de la crise du 15 janvie 2024, kot nou kone de dimoun finn perdi zot lavi. Li kler ki bann desizion ki ti bizin pran pa finn pran. Ena plizier koupab a set efe, me ki nou kapav dir lor seki nou apel crisis management? Bon, deza, mo ti partisip dan enn dosie le 27 out 2014 dan Kapital, kot ansam avek lekip, nou ti rediz enn dosie lor bann kriz. E nou ti vini avek enn cover story, kot nou ti montre ki Moris, li pa pare pou zer bann kriz. E enn tipe avan sa, an 2010, momem personelman, mo ti devan le profeser François Odendaal, kot avan, sete bann travo preparatwar an marz di Maurice Île Durable, akot mo ti fer plizier propozision, e enn bann propozision, li tous a levaliasion di teritwar Moris, impact assessment, le lansanm di teritwar. A ki pwin nou kapav konstrir, a ki pwin nou kapav devlope, e la nesesite ki ou pas sertenn bann infrastriktir souterin, parey kouma pe fer dan bann gated community. Malerezman, sertenn bann propozision pa finn retenir, me zordi nou trouv konsekans de sa mank de planifikasion e petet, bon, o nivo bann plizier gouvernman, nou toultan nou get le devlopman, nou get sertenn bann lintere, sirtou di prive, e li fer o detriman du bien-être, o detriman du... E la, seki nou trouve, ke se swa an 2013 e sirtou aster la, ki fer mo dir sirtou aster la, parski nou finn vinn avek enn lalwa an 2016. E sa lalwa la, li pa sort dan enn vid. Se bann langazman ki Moris ti pran dan bann konferans de SIDS, kot ti dir ki bann eta insiler, zot pou bann premie viktim de sanzman klimatik. Donk, ti ena nesesite pou amenn enn lalwa, e sa lalwa la, zisteman, li prekoniz enn seri bann kiksoz parmi laprevansion a sa bann kriz la, kouma zer bann kriz la, kouma, swit a lakriz, lareabilitasion, e dan lalwa la, li koz enn miltitid de kriz. Dan le dosie de Kapital, kan nou vinn dir, nou pran bann lextrem, bann zafer inpe, dimoun ti pe dir fiksion, par exanp, nou ti pe dir, si enn asteroid tom lor Port Louis ki arive, si enn tsunami ankor ki arive. E mo souvan pran lexanp la, 2005, nou finn koz, nou finn tann tsunami, apre fini. Moris, kan nou pe koz sa risk reduction la, la nou pou fokaliz zis lor inondasion, lor siklonn. Me personn pa pe get bann lezot kiksoz. Lasesres enn kriz. Enn pandemi, li kapav boukou diferan tip de maladi, pa neseserman enn pandemi o nivo mondial, me o nivo Moris, personn pa'nn prepare a sa. E se sa le dram ki nou ena, nou toultan reazir par rapor bann sitiasion. E la meyer zafer pou nou fer, kouma dir enn kriz, se prevenir sa kriz la, prevenir avek bann aksion, nou kone deza an amon kouma nou fer sa, ki nou bizin fer, kouma kominike avan lakriz, pandan lakriz e apre lakriz. Or, isi, seki nou fer, tou zafer li politize, nou ena enn lepep ki li pa okouran. Nou ena enn gouvernman ki li la zis pou, kouma dir, taler nou pou abord le ka de Ramdurmia, e ou pou trouve, mwa, mo pa konpran, dan tou sa bann infrastriktir ki'nn fer, sak fwa ki dimoun pe koze, an 2016, kan amenn sa lalwa la, se an 2016 mem ki lans le proze faraonik de Metro Express, e kot limem li pa respekte bezwin enn EIA, e zordi, kan nou pe trouv akimilasion delo, ki dan Rose-Hill, ki dan Port-Louis, ki dan Quatre Bornes, ki dan Curepipe, e linpak ki sa proze la finn ena, e sa, li kriminel, e sa, pena Ramdurmia ki koupab, se sa gouvernman, le gouvernman de Pravind Jugnauth, ki bizin pran lantier responsabilite de tou sa move zestion. Zot pe fer tom rant dan lakour dimoun. Zot fer pei la vinn enn tom. Wi. Mintnan, pou azoute a seki ou'nn dir, ou'nn dir ki ena sa lalwa 2016 la. Me seki pir ladan, ti ena flash flood de 2013. Wi. Flash flood de 2013, ti ena enn lanket zidisier. Wi. Lanket zidisier la ti vinn avek enn finding, se ti fer bann sertenn rekomandasion pou ki enn sitiasion koumsa, li pa reprodwir dan Port-Louis, pa gagn sa bann tip de dinondasion la. Biensir, finn ena bann exper, finn ena lao 130 temwin ki finn vinn depoze dan sa lanket zidisier la, finn fer plizier rekomandasion. Donk, tou sa letan la, enn de bann rekomandasion ki'nn fer, par exanp, se sa KFC ki ena pre kot Zardin Konpagni la, ti bizin kraze. Ena bann plas kot inn ranz bann parking, kot Rogers laba, lor bann dren. Me tousala, ti kone sa. Ou dir, avek sanzman klimatik, de plizanpli pou ena bann sitiasion parey, pa pou kapav bare. Me ki ou fer? Ou pa deblok lasitiasion, bann rekomandasion parey, ou pa swiv li, ki ou atann? Ena mor, ena katastrof. Li tro fasil kan ena enn sitiasion koumsa, ou navig atraver sa sitiasion la, ou vinn anonse ki ou pou dedomaz dimoun avan lasirans, ou fer koumadir, wi, ek seki mo trouv ase sokan ladan, ki Renganaden Padayachy, li sezir sa loportinite la pou vinn fer de lapolitik ankor, alor ki le gouvernman finn fane klerman dan lazestion de set kriz, li vinn dir, kan donn sa 1 miliar de roupi pou dedomaz bann dimoun la, ki le gouvernman se enn caring government, ki li pe vinn a la reskous de zan. Il n'y a pas de doute ki ti bizin trouv enn solision. Me seki ankor pli dramatik ladan, se ki sa lanket zidisier ki ti ena lor flash flood de 2013 la, li ti klerman, Rajen, fini fer bann rekomandasion ki bizin, ek bann zafer sinp, zot pa finn swiv, alor ki an 2013, zot ti le premie pou kritike sela. Bon, e pa zis sa. Sa letarzi ki finn ena. Kouma mo dir ou, tre souvan, ena bann intere ki le gouvernman defann. Me la, mo demann tou lapopilasion, reflesi lor enn zafer. Zot tou inn gagn bann kominike, ke se swa lameteo, ke se swa NOC. Ena enn ladan, enn kominike ki tou le de dernie zour la finn tire, e li dir ou ladan enn pwin, "Avoid places prone to water accumulation." Be ou mazinn ou, inn pran lamone piblik pou fer enn letid, pou idantifie bann zonn inondab, bann terin inondab. Sa rapor la, li konfidansiel. Sa rapor la, li pe dormi dan tirwar par la. Zot pe dir dimoun pa al dan bann zonn inondab, me dimoun la kouma pou kone ki bann zonn inondab? Eski ou kone komie dimoun pe aste later san ki kone, fini pey lanrezistreman, kan pou al rod permi, lerla ki pou dir zot zonn inondab? Se enn konplo de Leta kont lintere bann sitwayin sa pei la. E sa, se inakseptab. Li pa posib ou vinn dir mwa ena bann zonn inondab selman. La première des choses, kan ou pe zer enn kriz, si ou dir mwa sa plas andeor sa studio la, li inondab. Ou vini, ou met enn pano, ou met enn pike la, dimoun kone li inondab, zanfan pa vinn zwe. A la limit, seki ou pe dir, Leta pe partisip a enn conspiracy to defraud so prop lepep. Parski ou pa kapav an prezans enn rapor kot li dir ou klerman kot bann plas ki kapav inonde, me ou les enn Morisien al aste enn later dan sa bann plas la, kot li pou ranz enn lakaz, me apre, finalman, li trouve kan ena lapli, sa plas la inonde e tou seki li'nn mete laba, li perdi valer net. Donk sa, se enn laspe inportan. Ek lor sa bann zone inondab la mem, nou pou bizin vinn lor enn emision zis lor la enn zour, ek rapor la sirtou. E kan ou fer lemision la, pa bliye, nou bizin gete dan bann terin ki MIC inn aste isi, eski ena bann zone inondab ki nou'nn aste ladan? Wi, avek bann gro kapital. Wi. Harrichand Singh, donk gestion de kriz, met sa lor ledo Ram Dermia, anons enn dedomazman pou tou bann dimoun ki'nn perdi bann zafer a oter d'1 miliar de roupi total. Me selman pou bann dimoun ki'nn perdi zot frizider, zot lakaz, sa 2000 roupi, enn dimoun ki ena enn loto 4, 5 milion, li, li pou gagn tou. Nou pa pe dir, kouma dir, pa bizin dedomaz zot, me kanmem, ena enn disparite terib. Pa market value, hein, se la somme assurée totale, hein. Donk, mem pa le chose la valer. E, ou kone, mo'nn ekout Rajan, mo'nn ekout ou osi la. Donk, mo ti ena de trwa obzervasion pou fer. Dabor, nou tou kone, nou ena enn gran expresion ki nou abitie dir ki c'est au pied du mur qu'on reconnaît le vrai maçon. Donk, nou finn gagn de kriz mazer sou le prime ministership de Pravind Jugnauth. Enn, sete le nofraz de Wakashio. E deziem ki nou finn fek gagne le 15 zanvie, se bann inondasion. E dan sa de ka la, nou finn gagn lokazion trouv le Premie Minis e nou trouve ki li ti konpletman absan dan sa bann kriz la, e se dan la ki nou rekonet eski li veritableman enn kapitenn, eski li veritableman enn bon mason. Donk sa, mo les sa o zizman de bann oditer ek bann telespektater, parski zot bizin kapav fer zot zizman zot mem. Li abitie dir ki li pa fote, me nou poz mem nou kestion, me kan li fote? Kan li fote, eski kan Wakashio li rant dan resif isi, oubien kan nou gagn bann inondasion ki nou gagne? Dayer, lor la, mo ti bizin zis fer enn pwin ki petet Rajan deza fini fer li. Mwa, mo trouv sa kanmem tre, tre revoltan, ki Premie Minis, li gagn letan, pran so letan kom Premie Minis, li al prezid bann task force lor bann selebrasion bann fet reliziez, ki pou Kavadi, li pou Mahashivratri, li pou kapav Pak, li pou kapav pelerinaz Per Laval. Me li pa trouv letan pou li al limem, kom minis de Linterier, prezid enn komite lor dezas. Ki li donn sa responsabilite enn minis ki konpletman, kouma Angle dir, hapless, clueless, li pa konn nanye, li pa konpran rien a rien, ou les li, alor ki ou kom Premie Minis, ou pa pran le devan, ou pa pran la responsabilite, ou al prezid enn komite parey ki telman inportan, sirtou ki ou ena le portfey di minis de Linterier, le minis de Linterier, enn de so bann fonksion prinsipal, se protez lapopilasion kont tou danze, kont tou bann soz ki kapav ena. Donk, eski ou pa trouve ki se enn minis de Linterier ki bizin normalman, ki egalman enn Premie Minis, ki ti bizin alatet sa, donk la, oubien whatever it is, Disaster Reduction Committee? Donk, mwa, mo trouv sa ki ena enn demision de lapar di Premie Minis de so responsabilite. Si ti Bobby Hurreeram, li ti pou dir ou apre latizann lamor. Me wi, me, oubien apre soz, me apre omlet ki pe kas dizef la, mo panse, kan fini fer omlet ki pe kas dizef. Lot kestion ki mo ti pou vini, se inpe sa, mo anvi denons inpe sa sindrom bonom Nwel ki finn pran sa gouvernman la. Sa gouvernman la pe sanse zwe bonom Nwel dan tou zafer. Ki pou lane, Premie Minis pou vini anons konpansasion, pou vini anons ogmantasion fonksioner, pou sa. Mintnan, dan sa problem ki nou gagne la, Misie Padayachy, li trouv le mwayin pou vinn zwe bonom Nwel. Li dir, "Ok, nou pou donn ou sa, nou pou donn ou sa, nou pou donn ou sa." Kouma dir, tou problem ki arive, ou kapav regle li, zis ou donn inpe larzan, ou met inpe larzan dan pos dimoun, me problem la pou regle. Me zot inn fer lanbasader extraordiner plenipotansier al demann kas, non? Non, me sa se vremem, Marvin, mo trouv sa, mwa, antan ki Morisien, mo onte. Mo onte pou mo pei. Parski, odela de ninport ki zafer, enn pei, enn nasion, li ena enn dignite. E mwa, mo ankor krwar ki kan Moris kapav permet donn 20 000 roupi so zenes pou al fer korek parski pou so 18 an, li kapav investi miliar e de miliar atraver MIC dan bann lantrepriz, me kan ariv enn katastrof kot li, li bizin pran so bol sarite, li ale, li al met sa devan bann soz, gouvernman Emira Arab Ini, ou trouv sa normal, ou? Ou trouv sa korek? Me la, efektivman, mo dir ou, kan ou bizin fer ladiferans ant enn Premie Minis, me mo bizin fer lakonparezon ant Sir Anerood Jugnauth e so garson, Pravind Jugnauth, mo explik ou. Ou ti ankor zenn, Rajan ek Mervyn, 1983, mo fek demare kouma enn zournalis. Siklonn Bakul pas lor Moris, desam 1983. Ok. Nou pa enn gran lekonomi la. Nou pa ankor mem gagn lanbision vinn enn pei a o reveni oubien kwa la. Me Sir Anerood Jugnauth, li fer enn deklarasion lor MBC. E mo ankor rapel, se Boda ki interview li kom zournalis. E la osi, sa soz la ti fer lor radio, parski pa ti ena soz, kouran pa ti ena nanye, pa ti pe kapav fonksione, donk ti fer li lor radio. E kot Sir Anerood Jugnauth dir ki Moris an 1983 pa pou pran led etranzer ditou, nou pou debout lor nou prop lipie e nou pou regle tou nou problem, tou dega, tou lot zafer, nou pou repare, elektrisite nou mem pou fer, e finn fer li. E depi sa, depi 1983, pou remarke, okenn moman, dan okenn siklonn ki Moris finn gagne, pa finn fer apel a led etranzer. Lontan, kan ti ena, ki ti ena Gervais, ti ena Claudette, nou ti fer apel a bann soz etranze, ke swa franse, e amerikin, tou ti vini, indien, tou ti vini pou vinn ed nou pou fer remet rezo elektrik e tou sa. Me depi sa ti arete, depi 83 li arete. Zordi ou gagn enn anbasader Likrenn net al vinn tas bann Prime Minister, ki Premie Minis ki finn donn li sa tas la pou al rod larzan avek ou. Me ou trouv sa korek ou? Ou trouv sa kouma enn nasion an 2024, nou kapav pe pran bol sarite, nou pe al fer li, alor ki nou gagn lokazion fer flafla lor tou zafer. Nou pe pey dimoun, nou pe dedomaz loto, 4 milion, 5 milion, nou pe done, nou pe peye. Me kan ariv pou regle bann problem soz, nou pe al rod lasarite avek soz. Me pou mwa, mo tre onte, e mwa, mo poz lakestion, mo al pli lwin. Mo al poz lakestion, ki MSM dwa Misie Soodhun pou li kapav permet li tou sa fer, tou sa bann fars ki li fer la? E zot kontigne gard li kouma anbasader. E sa ki mo pli gran kestion. Parski MSM, ou gagn difikilte pou konpran kifer li gagn problem pou sanksionn oubien pou soz larg Misie Yerrigadoo, li pa larg Misie Sawmynaden, li pa larg Misie Soodhun. Me ki li ena, ki sa bann atasman ki sa parti la ena, ki bann pwa lour parey, li kontigne sarye ar zot kouma bann boule, e fer zot, fer nou gagn onte lor lasenn internasional? Ou krwar sa zafer ki Misie Soodhun inn fer la, li aret zis avek Moris sa? Ou krwar bann sanselir etranze pa'nn trouv sa la, sa let ki'nn anvwaye la? Ou li pa fer nou vinn larize de tou lemond? Me se enn dimoun ki li pou limem, li pena okenn respe. Non, me li ti bizin respe pou lerest Morisien. San filter, san nanye. Me mo panse li kone li enn rize. Parski sa tip de konportman ki li ena la, se pa lapremier fwa. Dayer, nou pou vinn lor la. Se pa lapremier fwa, si ou permet mwa. Petet si nou ariv sa, non, li ti dir si ti ena enn fizi, li ti fini touy Xavier Duval. Me pli grav, li paret ki, kouma dir, defwa kan li koze, so labous pa konekte avek so lespri. Non, non, non. Ou pou rapel bann propo insandier ki li ti tenir lor bann lakaz NHDC ek enn sertenn kominote. Me laverite, kan ou trouv enn dimoun fer otan frask, ou malgre sa, ou trouv li indispansab pou enn sef de so parti, sef di gouvernman, ou poz ou kanmem plizier kestion ler la. Me nou donn li promosion, nou fer li vinn anbasader. Se sa le pli gran, le kote pli skandale. E mwa, mo ankor krwar li kapav fer sa, Premie Minis kapav permet li fer sa, parski petet li ena anfas de li enn pep soumi, enn popilasion ki res trankil, ki pa dir nanye, ki pa proteste, ki pa fer kone ki ou la, ou pa kapav fer enn zafer parey ar nou. Kouma ou pe fer sa? Be ou pa kapav met Soodhun kouma nou anbasader. Li anbasader de Moris, sa, se pa li anbasader di MSM dan Dubai. Se lanbasader de Moris. Sa dimoun la, kan li koze, li koz o non de Moris, sa. Me eski enn dimoun kouma Soodhun li kalifie pou koz o non de Morisien? Mo poz sa kestion la tou bann Morisien zordi. Eski ou aksepte ki ou enn personalite, enn komik kouma Soodhun, kouma ou anbasader, e pe fer bann let lor ou non, pe demann sarite lor ou non? Eski nou mandat Soodhun pou al demann sarite lor nou non? Mo espere vremem Premie Minis la kone. Non, me sa se lagran kestion ki Premie Minis bizin reponn, parski li dir dan so let, I've been tasked by the Prime Minister. Rajan? Wi, ofe, ena plizier pwin ki Harris inn aborde, ek resaman dan enn editorial, mo finn koz lor lagouvernans ou labsans de lagouvernans mem. Right? Lor sa zafer spesifik de Misie Thakur, le CEO de la FSC, ki san ki finn ena enn board, san ki finn ena okenn cabinet decision, li antan ki enn regilater ki sipoze rezir travay bann lasirans, li vini, li usurp rol de lasirer e du reasirer e li anons bann indemnite ki, pou mwa, li inzis. Parski kifer inzis, Se pa inzis parski nou fode pa ed sa bann dimoun ki an detres la. Parski Leta ena enn devwar d'être juste. Juste ve dir avek tou dimoun egal. Egal. Sa zanfan ki so sak inn ale dan delo avek so liv, avek tou so bann zafer, so latab, tou inn ale. Leta ena otan responsabilite anver sa zanfan la ki sa dimoun ki'nn perdi so loto, se pa 10, 15 milion laba. Li pa posib ki sa dimoun ki pena bisiklet ou ki ena bisiklet la, li, li pou kontribie pou dedomaz sertin bann dimoun. Mo pa dir ki nou bizin enn formil ki rasionel, ki ena enn lozik. Ena enn politik pou rezir bann lasirans. Mwa, dan plas regilater la, mo panse, mo premie zafer, mo ti pou apel tou sa bann asirans la pou dimann zot enn zafer bien sinp, ki laplipar bann dimoun dan Moris pe poz zot lakestion, ki savedir asirans tou risk? Eski tou zafer nou pou azout pismil sa kou la, atak teroris, gagn kout ros? Dime, savedir pou ena enn politik, si ou gagn kout mang lor parabriz, li diferan, si ou gagn kout ros, li diferan, si ou gagn kout pom, li diferan. Me li pa posib. Bizin enn ler pou met enn lord, sa rol regilater. Non pa li vinn isirp sa travay la, li vinn indemniz enn propriyeter loto ki mem pa ti pou gagn sa kas la avek enn konpagni lasirans. Me le gro problem ladan, mo pa krwar finn abord sa kelkepar, e mo ti anvi nou koz lor la inpe dan sa emision la. Konsernan le konpagni dasirans, si ti ena klas 3, pli boner, tou loto pa lor larout. Korek? Donk, pena problem. Me apartir di moman ki gouvernman e lezotorite vit vit met klas 3, olie d'enn avi de pli toransiel, sipa kwa, be, koumadir, ou tir enn epinn dan lepie de zasirans la. Get sa, seki nou konpran avek plizier dimoun ki Parski dimoun la deza lor sime. Li pa kapav retourn so lakaz. Donk, kouma ou met klas 3, gagn sa inondasion la. Klasifikasion la. Klas 3 la vinn tir zot dan problem, koumadir. Klasifikasion bann klas pou siklonn, aparaman, li lie a bann rafal, sa mem nou bizin kone. Kouma, apre sak dezertan, zot inn sanz klas. Seki fer, seki a enn moman, kan met klas 3, ti vinn tir dimoun lor sime. E se pa bann kriter ki servi pou klasifikasion siklonn. Right? Se enn metod ki zot trouve, dayer, curfew kan mete, se tir dimoun lor sime, anpes voler, bann kasier ki rant dan bann loto dan Port Louis, enn seri bann mezir ki pran. Right? Me se te pa sa, mwa, mo pe dir ou, ena enn pann dan sa gouvernans la, seki gouvernman inn rod fer, se politiz. Savedir maler vinn boner la. Ti enn kapital politik, ti enn kapital politik. San ki nou ena enn santiman pou tou sa bann dimoun ki pe soufer la. E nou vinn tir enn sel politik lor la. Aster pou vinn a lafer Soudan. Al gete kouma Renganaden Padayachy vinn dir kouma enn caring government. Aster li dir ou koumsa tou dimoun ki, koumadir, inn gagn delo, tou so bann frizider, zafer dan so frizider inn perdi, li pou gagn 2000 roupi. Be kot rasionel ladan? Si frizider la mem inn kase, delo inn pran li, inn ale, 2000 roupi la pou servi li kwa? Donk, pou bann loto, pou ena bann, kouma apel sa? Pou ena bann letid pou fer, zot pou gete loto, si kapav repare, tousala, be dimoun la, kisannla pou al, kouma zot tom dakor lor lanpler de dega avan ki zot dedomaz dimoun la 2000 roupi? Pa zis sa, la zot vini, zot bes lesans, Bondie kone ki zot bese ankor, me le pwin se ki nou pe koze, la nou revinn lor zafer Soudan, gete, pou mwa li kler. Pou mwa, Soudan, se pa zis enn laont pou Lil Moris, me enn laont pou limanite. Mo'nn deza dir lor sa dimoun la, enn fwa li'nn deza telefone, mo dir, mo explik zot dan redaksion, nou ti pibliye enn lartik, mo ti dan briefing, li maltret mo koleg ki a laresepsion. Right? Li insiste pou ki mo reponn li, mo dir kan mo lib, mo pou reponn li. Evantielman, mo'nn sonn li, e mo kapav dir zot, tou seki zot panse, Soudan enn gran fer bwat tapaz la. Sa zour la, sa maltrete li'nn gagne ar mwa la, li ziska li'nn bliye ki ti ena pou dir mwa tou. Right? E sa, se sa ou kapav li Soudan, enn bwat tapaz. Me selman, kouma Rish pe dir, ki li dwa le parti MSM? Pena problem. Ki bann la renimer li. Ki MSM dwa li. Ki bann la anvi renimer li pou servis randi, Bondie kone ki li'nn fer, me zot pe, se pa lepep ki bizin vinn pey pou sa. Kifer nou bizin al demann kas enn leta etranze ki zis si nou siprim kas ki nou depanse lor Soudan, ou kone konbien lakaz nou aranze? Ou kone konbien dedomazman nou kapav fer la? Konbien zanfan nou kapav avoy lekol? Zis ar kas ki depanse lor sa, ou kapav li Soudan? E ki signal nou pe avoy sa bann zanfan ki pe al fer letid an, sipa, international relations, pe al aprann pou vinn bann diplomat, oubien dimoun ki dan ladiplomasi isi, ki kalifie? E zordi, enn de bann pli gro febles sa gouvernman la, se so diplomasi, so diplomasi ekonomik. Partou kot nou tann dir pe tal lame. Ou tann dir enn stad ti pou kout 2 miliar, finalman li kout 5 miliar, ou nepli kone ki, telman ena ramaskas ant diferan gouvernman, ou nepli kone kisannla inn finans sa. Petet nou bizin azoute ki, parski ena enn zafer ki pe roule depi enn bon bout tan. Aparaman, Moris finn aste enn bato pou Shipping Corporation, Mauritius Shipping Corporation, Lasinn. Me aparaman, bato pa pe kapav livre parski ena lager lor peyman, bann serten komision pa finn peye, inn mal peye, oubien dimoun ki ti bizin gagne pa'nn gagne, e bato pa pe livre, pa pe pran livrezon bato. E sa, ena enn lanket bizin fer lor la, kifer nou pa pe gagn nou bato pou lekel nou fini peye. Non, depi lontan, zot pe amenn nou anba. Be sa, me selman, mo pou revinn lor seki nou pe diskite, Rajan. Se enpe le dezord ki ena alinteryer dan le gouvernman, dan laparey di gouvernman. Mwa, aparaman, le Premie Minis finn al dir kelkepar dan enn reynion politik ke so pli gran adverser pou prosenn eleksion, se lapres. Mwa, mo krwar ki Premie Minis pe tronp adverser. Dabor, lapres, li pa partisip dan enn eleksion. Me li bizin spesifie kel pres. Lapres, se sertennman pa la MBC, parski avek ed MBC, zot manipil bann video lor Ram Dermia. Eski ou konsider MBC lapres ou? Li ti bizin. Sa ki pli gran soz ki fer. Bon, mo koz de seki dezord ki ena. Mwa, klerman, Premie Minis, petet li ti pou fer bien si li ti koumans par met enpe lord alinteryer so prop gouvernman, alinteryer so prop laparey Leta. Ou ena enn sef fonksion piblik ki konpletman or ze, kouma Rajan finn fer releve, dan le ka de Dermia, kareman, le sef de la fonksion piblik finn fayir a so devwar. Dabor, kom sef fonksion piblik pou protez enn fonksioner. E dezieman, kom sef fonksion piblik pou donn bann bon informasion a Premie Minis, pa vinn fer li dir bann konnri ki mwa, Misie Dermia finn demisione, alor ki Misie Dermia zame pa finn demisione. Or, pou ki Misie Dermia kapav demisione, ti bizin avoy enn let demision sef fonksion piblik, me pa finn ena zame sa let demision la. Donk, ou kapav poz ou lakestion, kot Premie Minis finn gagn sa informasion la, ki Misie Dermia inn demisione? Mo poz ou enn kestion, eski le Premie Minis a ete mal informe, oubien se sa mem stratezi zot inn adopte pou met tou lor latet Misie Dermia, parski ki li Anwar Husnoo inn dir pa mwa sa, Dermia sa, ki li Premie Minis limem vinn anonse ki lafot se Ram Dermia, se pou sa ki li pe step down akoz bann informasion ki servis meteo inn done. Kan nou ekout konferans de pres MSM enn tipe kilometrik de samdi dernie, se mem sans zot ale, ziska sa kilmine, vinn lor Shaukat Ali Soodhun, dir si ti dan Dubai, bannla ti pou pandi Ram Dermia. Donk, eski nou kapav satisfer nou avek sa lespes rezonnman la ki le Premie Minis a ete mal informe, kan ou trouv lezot dimoun dan so parti pe adopte enn lign tre dir fas a Ram Dermia, ziska dir ki ti pou pandi li dan Dubai? Mo pa krwar. Mo pran enn item ki ou'nn fek koze, enn size, ou'nn dir sa deklarasion de Soodhun kont Dermia, si li ti dan Dubai, ti pou fini pandi. Pa kone kisannla dan Dubai inn dir li sa, sa zame pa pou dir ou sa. Bon, Soodhun, li ena enn lot repitasion, ou kone sa. Swa li'nn koz deor li mem dan laklas. Wi, sa se enn. Dezieman, nek mo ti pou dir ou, apre enn deklarasion parey, kan li vinn fer sa an prezans di vis-prezidan de la Repiblik, d'enn vis-premie minis, Madam Dookun, e de plizier, e d'enn minis, le minis Jagutpal, enn PPS, Misie Babli, Gilbert Babli. Tou sa la ti prezan laba, e la dimoun pe tap lame tou ladan. Li pe panse, li panse enn gran soz. Mo krwar li dir, li koz koze ki bizin koze. Me ki sa misie la, li ankor an pos. Ou kone, mwa, mo ena enpe respe pou le pos di Premie Minis, le pos mem. Mo kapav pena respe pou lapersonn ki okip sa, me pou le pos mem. Wi. E si ou ena enpe respe pou ou mem kouma Premie Minis, ou permet sa misie la kontigne res dan so pos? Ne serait-ce que pou enn reaksion, eski li normal ki enn dimoun kan li fini fer enn deklarasion parey, ou kontigne mintenir li dan so pos? Ou pa sanksionn li? Li enn zafer pou fezab sa. Eski ou, kouma enn Premie Minis, kan ou respekte ou mem, ou respekte le pos mem di Premie Minis? ne serait-ce que par le respect pour le poste du Premier ministre, eski ou permet enn misie koumsa, ki finn fer enn deklarasion parey, piblik, ki repertorie partou, reperkite partou, e ou les li an pos? Mais au-delà du personnage, Be eski se pa enn demision, se pa sa, se demision ki mo pe dir ou, ki se enn dimoun ki demisionn de so bann responsabilite kom Premie Minis? Au-delà du personnage, Soodhun, seki mwa mo panse lor sa deklarasion spesifik kot li dir ki ti sa Dubai, ti pou fini pandi Ramdurmia la. Mwa, mo panse li bien grav. C'est une incitation à la violence contre la personne de Ramdurmia. Parski nou pa bliye ki ena bann dimoun ki bien an koler fas a sa sitiasion ki'nn arive le 15 zanvie 2024 la, kot zot inn perdi zot loto, zot inn perdi zot bann bien, zot inn perdi lakaz, zot inn perdi zot bann viv, ena de dimoun inn mor, be ou pe dir, gete, sa dimoun la ki responsab, bizin pandi li. Me ou pe insit indirekteman a la violans kont sa dimoun la. Mwa, mo panse ki seki Ramdurmia finn fer, li bien grav, e ki seki Showkutally Soodhun inn fer, li bien grav, e ki Ramdurmia, petet avek avi legal, li bizin al port plint kont Showkutally Soodhun pou incitation à la violence contre sa personne. Non, li bien, bien grav, sa. Pli lwin lor la, Marvin, parski mwa, ena aparaman dan la soz legal, zargon legal, zot apel enn mo ki zot servi, se apel suo motu. Vedir, le DPP, li pa mem bizin atann enn deklarasion, li kapav de so prop sef inisie bann soz kont misie Soodhun. Kouma li ti fer dayer kan li ti menas pou touy Javed Duval kout bal, kouma dir, oubien ki li ti pe rod fer. Wi, wi, ti dir sa, wi. Be, mo panse, nou bizin atann, nou gete seki DPP pe fer. Eski DPP, li, finn pran konesans de sa, e li trouv sa, sa inn paret partou, e nou pa kone eski DPP pa pe pran aksion divan. Me mwa, mo panse ki pou res an lign de zisteman seki DPP inn fer oparavan, anfin, bon, le predeseser de laktiel DPP ti fer dan le ka kan li ti menas Xavier Duval, mo espere ki pou ena kiksoz pou fer, parski bann institision bizin zwe zot rol. Si d'enn kote, lapolitik, bann politisien pe demisione devan zot responsabilite, ki bann lezot dimoun ki ena bann responsabilite dan bann institision, ki zot zwe zot rol. Nou pa kont le CP pou zwe so rol la, li pa pou fer li, me omwin DPP kapav fer li. Omwin li, li ase indepandan pou li kapav fer li, e nou panse li kapav fer li, touzour fer li konfians. Nou ekout Rajen lor la. Me ena enn zafer kot mo pa partaz zot lopinion lor kisannla pe fote la. Right? Parski mo finn pas boukou letan, sa 9 dernie lane la, etidie le personaz Pravind Jugnauth. Dayer, 2 an de sela, mo'nn ekrir, mo'nn donn enn interview kot mo dir, le cocu, c'est vous. C'est le peuple. Tou seki zot pe panse, tou sa zistwar lakwizinn, pou mwa, vre ena enn lakwizinn, dan tou pouvwar ena enn lakwizinn, lakwizinn la, li okip lezafer, me the ultimate boss, pou mwa, li apel Pravind Kumar Jugnauth. Se li le Premie Minis sa pei la. Se li ki proklam limem l'homme le mieux renseigné du pays. Se limem, bon, mo'nn deza dir li dan enn boutad ki ti fer la, 100 an Arya Saiba dan Saint-Pierre, li dir, be mafia, sef mafia la, mo mem sa. Right? E mwa, mo'nn dir, se petet linik moman de verite, right? Ki sa boutad la, letan li'nn fer li. Enn zafer nou pa bliye. Letan mo get kouma deklinezon sa latak ki fer lor Ramdurmia, li pa anodin, li. E dayer, yer, si mo fie a seki bann zournal inn dir, inn raporte lor sa reynion yer la, li dir a enn moman, telman ti pe koz manti ki mo'nn dir, larg sa video lor Ramdurmia. MBC, li tom sou la responsabilite de Pravind Kumar Jugnauth. Le chairman de la MBC, c'est le chef du cabinet, c'est le chef, c'est le service civil et c'est le chef du private office de Pravind Jugnauth, Monsieur Pramod Niranjan. Donk, nou pa fer okenn erer. Tou seki nou pe repros, tou seki sa bann dimoun ki pe pey 150 roupi par mwa, zot pe repros a la MBC, pa bliye a ki la MBC rann kont e kisannla ki responsab ladan. Aster, kan nou get Showkutally Soodhun so deklarasion, Showkutally Soodhun pena sime li pou vini piblikman avek otan de violans, dedin, dedin pou vinn dir sa. Sel zafer, fidel a so labitid, li koz, li enn manter patolozik. Dan Emira Arab Ini, pa pandi dimoun laba, zot fizie. Right? Sa isi, bizin dir sa dimoun ki'nn dir li sa la, be, li bizin, nou fini kone kisannla so parol, ofet, pe vinn dir. Right? Mo'nn al verifie, hein. Laba, fizie dimoun, pa pandi dimoun. La, isi, bann ka la extrem. E si li ti ena pou transpoz sa refleksion, be ou kone, pa ti pou res gran soz dan sa kabine la. Si ti ena pou ziz bann ofans ki ena dan Emira Arab Ini. Sa, seki Soodhun pe vinn dir, he's speaking his master's voice. Mo ti kontan rebondi lor sa zafer ki ou'nn fek site, ou'nn koz kabine. Wi. Dan le ka de la let ki misie Soodhun anvwaye, mo ti kontan poz lakestion, eski le Konsey de Minis li okouran de sa? Eski le Konsey de Minis finn aprouv sa? Eski sa finn diskite dan Konsey de Minis? Lerla nou pou gagn enn lide ki misie Pravind Jugnauth fer de so Konsey de Minis. Eski li bypass tou so Konsey de Minis pou li al donn enn tas parey apar Sawkat Soodhun? Parski mo pa'nn trouv sa dan okenn cabinet decision. Se pa cabinet has decided that Shaukat Ali Soodhun is going to ask for financial help from UAE. Nou pena pou al lwin lor la. Nou ena enn lexanp flagran. Kan eski le Konsey de Minis finn avaliz la partisipasion de Maurice dan la koalision saoudienn pou bonbard Yemen? Wi. Kan Konsey de Minis ti pran desizion pou side kont Qatar e avek Larabi Saoudit? Kan ti pran sa? Be, kan Konsey, ou get sa lantet, sa lantet sa let la, e sa koz sa ki mo pe dir, mo pe fie zis lor sa bann let ki pe sirkile la, sa lantet la mem, ou pa gagn drwa fer sa. Ou pa gagn drwa badinn avek les armoires du pays, lantet enn pei. Bien sûr. Ou trouv lanbasad amerikenn isi, li nek kreol akote lor so lantet. Me kifer lor lantet Moris la, ou'nn ekrir an arab laba, ek enn lantet ki, kouma dir, be misie Soodhun, li fer seki li anvi. Sa pei la, li pa apartenir o MSM, ankor mwin. Me ou a remarke ki sa let la mem pa kopie a so sef ierarzik, le sekreter de Foreign Affairs. Se pa mem ena li kopie a so sef. Sa let la, li mem, li demann enn lanket. Me si nou ena pou koz Shaukat Ali Soodhun, donk, kwa sa, emision la pa pou ase sa, pa emision, mo krwar fini ariv eleksion. Nou res lor zestion de kriz. Donk, nou vinn lor le bouk emiser, Ram Dalmia. Li kler ki se enn bouk emiser. Ek li paret ki dan sa kont randi ki enn kotidien, Defi sa, finn fer, ki, mo bizin presize ki zeneralman bien informe. Donk, tou seki pas dan gouvernman, hein. Sa, nou bizin presize. Dapre kont randi Defi de sa rezional kot Pravind Jugnauth ti prezan dan nimero 4 yer la, li'nn dir ki se li ki'nn dir release video Ram Dalmia. Wi. Be, li pe rann li konplis dan enn potansiel akt, mo pa pou dir kriminel, me enn akt ki pa korek, petet de konplo kont Ram Dalmia. Parski mo pou explik ou kifer. Dan sa video la, nou trouve ki Ram Dalmia, sipozeman, pe dir pena okenn risk d'alert siklonik de klas 2, lindi gramatin. Me selman, inn okilte tou bann parti kot li ti pe koz lor lapli ek risk d'inondasion. Ek mo finn al ransegn mwa, ek efektivman, dan sa reynion la, Ram Dalmia finn koz lor bann risk lapli, inondasion, ek inn dir ki kapav pou ena flash floods, ki bizin bien fer atansion. Me dan sa lespes manipilasion pou manipil lopinion piblik kont Ram Dalmia, zot inn al fer tou bann trik montaz pou montre ki se Ram Dalmia an tor. Donk, mwa, mo ti pe panse, se enn manipilasion le minister Dusnoo ek MBC ansam, me si la Pravind Jugnauth inn dir, li, li'nn dir release sa video la, li dotan pli grav. Mwa, mo trouve, ankor enn fwa, apre Soodhun, Ram Dalmia, li, so avoka se Gavin Glover, non? Wi. Me la, IBA pa trouv nanye. Si Ram Dalmia port plint o nivo IBA konsernan sa video la, parski nou bizin le full footage de seki inn arive dan sa reynion la, ek mo panse, zour full footage pou sorti de sa reynion la, kot koz pluviometri. Ek si ou pou tann bien, dan lemision radio, mo krwar lor Radio Plus, inn gagn de semenn de sela, lavoka de Ram Dalmia dir ki kifer zot pa finn pas seki li'nn dir lor pluviometri ek risk d'inondasion. Zour sa pou sorti, nou pou konn boukou de verite e kouma sa gouvernman la finn swazir vit vit le bouk emiser Dalmia pou tir zot mem dan enn bez. Non, an kler, li evidan ki sa video ki finn difize par MBC, se enn version tronke de La Réunion mem. Parski ou pa kapav nek tir enn bout an izolasion, ou pran sa, ou pas sa, ou pa pas sa konpletman. Si ou ena pou pase, ou pas tou. Lerla, dimoun pou al fer zot lide vreman kisannla, ki pwin ti dir kwa. E non pa, ou pran zis enn extre ki pe servi ou desin a sa moman la, ki pe tir ou dan, ki pe permet ou tir ou kane depi danze, se ki ou difiz ke sa. E sa, li konpletman. E mwa, mo panse ki le pe ki mo konn Met Gavin Glover, mo kone ki li pa pou gagn okenn difikilte pou demont sa dan ninport ki, devan ki komite ki pou mete, oubien devan ki lakour de zistis, hein. Wi. Sa, se sir. Bon, mo pou tenir mwa zisteman a seki lavoka de Ramdhurmia finn dir, ki dabor lor verasite sa footage la, ek sa demann ki li fer pou ki zwe lintegralite. Donk, eski footage la pou ankor lamem kan finn lanket? Dayer, zot pou obzerve ki pa finn met okenn dat pou komite disipliner. Me le pwin ki nou bizin kapav fer, se nou pa bliye, Ramdhurmia enn anplwaye. Ramdhurmia finn ekrir enn let a so sef ierarkik, ki le sef de servis sivil, li finn inform li d'enn ka kot li viktimize. Olie ki le sef de servis sivil protez li ek investigate, se enn politisien ki inkrimine, ki lor ki osi bizin fer lanket. An lokirans, Anwar Husnoo. Se Anwar Husnoo. Se li ki vinn anons lasispansion. Wi. Dabor, inn anons ki li'nn step down. Apre, anons lasispansion de Ramdhurmia e ki tou bann lezot manm. Ou permet mwa nek mo aret la, zis pou poz enn kestion a ou, Rajan, wi, avek ou lexperyans ek Mervyn osi. Eski ou panse enn gouvernman serye, li fonksionn de sa manier la? Non, se la le pwin. Parski finalman, kan ou azout tou sa bann detay ki nou'nn koze la, ou kone kan ou tann dimoun dir a rogue state. A rogue state, li pa ariv overnight, sa. Se enn akimilasion Enn build-up. de enn seri bann kiksoz. Ou kone, la nou vinn apel le Far West la. Soudan la dir seki li anvi, lot la, la fer seki li anvi, enn la, Free for all, enn free for all. Zisteman, se zisteman sa definision, nou pe tick all the boxes of a rogue state. Ki li FSC, li ale, ou mazinn ou, san enn board, san nanye, enn boug al commit so lorganizasion. Non, me mwa, pou mwa, dan mo latet, FSC inn vinn enn konpagni lasirans d'Eta. Wi. Me aster, ou mazinn, pou nou revinn lor Ramdhurmia. Sa manier ki zot asarn zot lor Ramdhurmia. Me mo poz lapopilasion enn kestion. Me al get lor tou sa bann plak komemoratif ki ena, lor tou sa bann infrastriktir ki pa'nn fonksione la. Ena nom Ramdhurmia lor la? Eski Ramdhurmia an tor si pa finn pran aksion lor seki Mervyn fek dir, bann rekomandasion lor komision lanket 2013? Lanket zidisier. Lanket zidisier. Eski Ramdhurmia an tor si bann la finn ranz lor tou bann pon, bann soz ki ena, lor bann kanal ki ena dan Port Louis? Ramdhurmia ki an tor si amenazman teritwar pa bon, si trin pa'nn fonksione? Si SMF pa deplwaye so kano pneumatik. Si, zisteman. Si SMF pa deplwaye mem, wi, bliye so kano pneumatik. Me si Ramdhurmia bizin port tou sa responsabilite la, otan met li premie minis, non? Amwin ki, zisteman, amwin ki mo pa, Ramdhurmia premie minis. Me bon, li malere ki nou pe koz lapersonn, li ena enn fami, e dernieman, finn ena boukou asarnman kont li, e se enn eniem prev de la lasete di gouvernman de Pravind Jugnauth. Deza, li'nn deza dir dan Gran Bwa, personn pa kapav donn li leson dan lasete. Al ekout bien so fraz ki li ti dir, se sa fraz ki li dir. Mo pa kone si li rann li kont ki vremem li ti dir, me la, ou asarn zot lor enn dimoun parski enn Leta responsab, li tir bann leson, li prevenir sa. E or, si demin gramatin gagn gro lapli, nou regagn mem zafer ki lasemenn davan. E se sa ki tris. E se sa ki tris. Finn ena mor dom. Finn ena bann dega materyel konsiderab. Ti kapav ena boukou mor. Mwa, mo ena boukou kamarad, bann ansien koleg ki'nn kwinse dan delo ki ti kapav trouv lamor. E se sa ki anmerd nou plis, ki nanye pa'nn sanze dan sa de semenn la. Zot zis inn pran tou, inn met lor enn boug sorti, inn vinn an vakans Moris, inn vinn koup gato, li trouv pou dir bizin pran dimoun. E sa inakseptab. Se enn repiblik bananier, se enn fars, e mo pa konpran, eski dimoun pe rann zot kont a ki pwin dan ki nou pe viv? Non, me la ki mo'nn dir ou ki petet nou pe ariv tousala, se zisteman parski zot ena anfas de zot enn pep soumi ki pe permet zot a get away with everything. And they are getting away with murders. Si mo kapav pran li, they are getting away with murders, sa de mo la, pou mwa, se bann meurt sa. Parski se bann mor ki ti kapav evite. Zisteman, lefet ki pankor met dat pou sa komite disipliner la, se petet pou retarde de pli an pli leseans, parski dan sa komite disipliner la, Ramdurmia sera amene a se defann, ek li pou bizin dimann sertin eleman. Me d'où notre salut peut venir dedan? Se sa lanket zidisier la. Parski ki li DPP, mazistra, pou bizin asiy bann temwin. Husnoo, Ramdurmia, potansielman le Premie Minis, ek mo pa kone, enn reprezantan MBC. Bien sir. Avek... Non, get sa. Enn anket zidisier, li pou terminn avek enn rapor. Me sirtou pou ena laverite. Non, bien laverite, laverite nou tou kone, nou pa bizin fer enn anket zidisier pou konn laverite la. Me kot sa pou al termine, la, malerezman, se lepep ki pe bizin pran so destin so lame. Se lepep, dime gramatin ariv enn bann flash flood, enn bann soz. Se lepep ki nou trouv lor sime, pe ed zot prosin. Larepons, li dan nou lame. Malerezman, li koumsa ki dimoun pe bizin pran zot bann dispozision, pran prekosion, azir, travay pou, kouma dir, dan sak lari, sak rezion, vwazin. Se lepep, li pe bizin debat par limem, enn abdikasion de Leta. Wi. Nou get sa zafer crisis management la, ankor enn ti kou. Seki inn arive dan le zour ki finn swiv, ek le semenn mintnan ki finn swiv, le 15 zanvie 2024, parski nou de lindi apre la. Zordi mardi, yer ti fer deziem lindi apre le 15 zanvie 2024. Nou'nn trouve ki inn ena enn surplus de prekosion, ki li lor avi de forte pluie, ki li lor lekol, par exanp zordi, ki li egalman lor bann dispozision ki bizin pran. Mo krwar bien ki se Navin Ramgoolam ki ti mansionn sa, bann kano pneumatik. Si ou ena sa, ou ti kone ki letan pa pou bon sa zour la, pou ena inondasion. Me kifer sa bann dispozision la pa'nn pran? Swa eski dan seki nou apel gestion de kriz, parey kouma Wakashio, ti ena bann ekipman dan lepor, bann boom, bann zafer pou anserkle bato la, pou ki delwil la, li pa sorti andeor sa, oubien ou pena konesans mem de seki ou ena pou zer sa bann kriz la? Non, zot de ki lor plato, mo ena enn kestion ki mo ti pou poz zot, avan ki nou debat ankor. Zot toulede ti la kan Misie Yogida Sawmynaden, ankor minis, ti konparet devan tribinal Port-Louis pou reponn a enn soz de private prosecution. Zot ti get sa gran deplwaman ki ti ena sa zour la, dan Port-Louis. Port-Louis ti preske fini ferme, ti vinn, kouma dir, enn zonn de ger. Wi, wi. Be, eski zot trouv enn deplwaman parey, zour ti ena gran inondasion? Eski zot trouv SSU, zot ti trouv SMF dan premie soz, parti de inondasion kan ti ena? Oubien zot vini zis pou fer debleyaz apre, pou anlev bann loto? Si nou get kominike komiser de polis, li pe felisit an lintegralite de so bann troup. Ou kone tou bann footage la, tou bann soz ki isi, eski kikenn ti trouv enn manm SMF, enn manm SSU pe tir dimoun, pe nwaye oubien pe soz, oubien sete bann volonter, bann Morisien, bann ki, kouma dir, bann soz de solidarite ki bann fer sa? Eski ou ti trouv enn polisie pe fer sa? Bann ak de, enn de bann trouve apre, me dan le soz de lakriz mem la, o pik mem, me pa ti trouv lapolis laba. Ni SMF, ni SSU. Bann polis regilier, wi, bann ki, kouma dir, ki abitie donn signal lor sime, sa bann la inn mouy zot, sa bann la inn fer zot travay, me pa bann soz spesialize ki nou ena. Me zisteman, nou pe koz lor sa gestion de lakriz la, an plin kriz, kot delo pe monte, kazern santral akote, kazern ponpie isi akote, be nou demann nou, biensir, se pa fot de sa bann polisie ki pa'nn vini la, me zot bizin gagn bann lord, bizin ena enn lider ki pran lekomann ek li dir, "Mesie, vwala notre plan d'urgence, seki nou pou bizin fer." Me kot tousala, be, mo bizin poz lakestion, eski ena sa plan la? Non, eski ena enn contingency plan? Mo atir zot atansion lor enn zafer. Lor kominike lapolis kan pe tir curfew. Get bien bann wording ki servi. Li dir, dapre bann rekomandasion de National Committee de Husnoo la, li pa pran lor li pou fer sa. Donk, ena enn, kouma dir, sakenn pe pas boul ar so kamarad. Parski personn pa le pran responsabilite. Kan ou dan enn sitiasion kot ou bizin defann, kot ou bizin kapav azir, la ou pa kapav, kouma dir, ou zwe zis lor demi, ou pas boul, kouma ou gagn boul, ou pas sa avek enn lot dimoun. E se sa ki inn arive avek tou sa bann institision la. Enn dir meteo, meteo dir lot la la, lot la la dir sennla, li ale. Sa, se kouma mo pe dir, abdikasion de Leta. Se abdikasion de tou sa bann institision la, tou sa bann nomine politik alatet de sa bann institision la. Yer, mo'nn fer enn deklarasion a enn zournal, Le Mauricien, enn lartik ki paret zordi. Mo'nn dir ki ena boukou bann pozision o sin de Leta ki nou pa kapav, nou nepli kapav aksepte ki sa bann pozision la, zot remet an giz de rekonpans a bann azan politik ou bann kandida bati, a tou bann dimoun ki pe belo roti dan lakwizinn. Se bann pozision de responsabilite kot bizin ena sertenn konpetans. E se sa le dram. Dan tou seki nou pe koze la, se parski ena enn defayans dan lakalite de bann profesionel, de bann dimoun alatet de sa bann institision la. Nepli ena bann, ke se swa bann fonksioner, tre souvan nou reponn zot, hein, bann o fonksioner la, sa bann la, bann premie, e zame zot gagn kwinse zot. Zame zot gagn kwinse. Zame zot responsab. Ou kapav dir mwa, le chairman de MBC, li pa responsab seki MBC fer? Tou sa bann manm board, tou sa bann institision la, FSC, pena fonksioner ladan. Pena reprezantan Solicitor General. Me tou seki inn arive Air Mauritius, pena fonksioner. Ki pe tous bann gro zeton de prezans, hein, de board fees. Ki laba pe board fees, pe manz gato piman, pe bwar dite, dan board, se tou seki zot pe fer. Seki ti fer dan Mauritius Telecom, dayer. Bien sûr. Aster le 15 zanvie, fason inn fer evakiasion. Se, kouma dir, inn dir dimoun la, al an plin siklonn, al an plin tanpet. Non, seki nou trouve le 15. Nou demann nou kot sa, zisteman, seki Harish ti pe dir, plan dirzans ou contingency plan. Ou kone sitiasion la pou escalate lor sime, me ou les dimoun sorti koumsa, curfew la mete kan kriz inn pase. Donk, il y a beaucoup de questions à poser. Non, Navin, klerman, seki nou trouve le 15, sete la fayit de la gouvernans de Leta. Klerman, zot pa ti ena enn plan. Zame zot finn travay lor enn plan devakiasion. Zame zot ti prepare mem pou sa. Or, li le devwar de ninport ki Leta ki se respekte, ki li ena enn plan, enn plan devakiasion, enn plan dirzans. Sete la kakofoni konple. Tou zafer ti pe al dan tou direksion. Donk, personn pa pe kone. In fact, la kestion ki bizin poze, who was in charge? Eski ti ena enn pilot dan avion? Sete enn avion ki ti lor pilotaz otomatik, pa ti ena okenn pilot, pa ti ena nanye. Moris ti pe ale dan tou direksion, seki kapav fer, se le sov ki pe zeneral. Kapav sa ler la, zot ti pe fini deside. Zot ti pe fini deside lor kisannla so ledo pou met sa. E mem apre, ou remarke ki Premie Minis, 15 an, 20 an de sela, li al vizit bann pie ki'nn tonbe, brans ki'nn tonbe dan kayak, plito ki al kot finn ena vreman le vre dega, ke se swa a simitier Sin-Zan oubien a Lari Lapoudrier, mo ti pou atann Premie Minis si ou bizin dan sa lie la, plito ki al dan kayak, al get pie tonbe sa. Me se enpe, kouma dir, ou mem ou pe, kouma dir, pe rat ou bann priorite, ou pa kone kot ou bann priorite ete. E si enn Premie Minis koumans rat so bann priorite, be ena enn problem dan sa pei la. Natirelman pou ena problem. Parski Premie Minis mem pa pe konn so bann priorite. Li pa pe konn ki so priorite. So priorite ti dan kayak sa zour la, le landime. Oubien ti bizin get sa bann fami ki finn afekte la, ki enpe dan le soz konpletman. Ke se swa bann lakaz inn inonde, tou sa, sa ou pa al gete. Ou al get pie tonbe, ou al get brans tonbe, ou trouv sa SMF pe soz, debranse. Sa ki job enn Premie Minis. E apre nou dan enn deni. Mo'nn ekout la PPS Tania Diolle lot zour la. Ou kone, mo pa abit lwin, mo ena boukou fami, kamarad ki res Quatre Bornes, Avenue Draper, Poivre, Sourat. Sa, seki bann la inn traverse. E ou gagn dimoun ki vini, li fer enn PR lor zournal, li fer bann video, li dir, "Quatre Bornes pena problem," bann dimoun ki kritik mwa la, res andeor Quatre Bornes sa. Ou fer PR lor douler dimoun. Ou kone, seki sa bann dimoun la inn traverse, pena pli gran insilt ki le deni ki sa bann dimoun la pe vremem pe soufer. Ou pe vinn nie ki sa bann la pe soufer, pena problem. E se sa pli vilin ka ena. E enn lot problem sa gouvernman la, kouma taler la, Harish pe dir, Li pe rat so bann priorite. Harish tre, tre ekonom e li menaz, parski kouma li dir taler la, li respekte lapozision e non pa le personaz ki soz. Me malerezman, mo pena sa sazes ki li ena la. E mo dir sertin bann zafer dan fason ki bizin, mo panse bizin dir. Right? Me tou sa bann, seki zot fer, e mo dir li, mo pran responsabilite seki mo pe dir. Mwa enn krwayan, mo pa enn gran pratikan, me seki mo trouve lor laselebrasion de lafet Karem. Right? Zot gagn lokazion pou refer sirfas, pou resort lor koltan. Wi, wi. Right? Li kouma dir koukoun li apre siklonn. Inn paret. Ou konpran? Inn al kasiet tou sa zour la, sa kou la, inn paret, inn vini. Wi. E se sa, nou pa kapav, nou politiz tou zafer a outrans. E zot bizin, mwa, mo bizin Pravind Jugnauth, enn zour, al lor bann rezo sosio, al get bann komanter lor bann paz, bann media, al gete ki dimoun la pe dir, desann lor terin, si pa pe kapav, omwin get laba. Zordi, dimoun nepli per. Wi, 2015, kan mo ti pe kritik le gouvernman, parey kouma mo'nn kritik le gouvernman Ramgoolam avan, mo ti gagn boukou menas. Boukou maltrete, boukou dimoun dir mwa, letan mo ti dir Moris pou vinn, pou ena bann tonton makout, ena dimoun ti insilte mwa. Zordi, sa bann dimoun ki ti insilte mwa, zot mem pe ekrir. Moris inn pran lapant de Haiti. Me zordi, bann dimoun pa per, nepli servi bann psedonim pou vinn dir ki zot panse. E sa, se enn sintom infayib. Tou seki sa gouvernman la pe fer, ou mazinn ou, zot bes pri lesans, dimoun maltret zot mem. Nou'nn ariv enn pwin de non-retour. Sa lepep la nepli per, sa lepep la pe rod, e sa ki danzere. Otan ki mo kapav, mo pe dir ki dimoun bizin pran responsabilite, sel zafer mo pa ti a kontan, ki dimoun desann lor sime pou bann move rezon e fer bann kiksoz ki pa bizin. Parski la, dernie zafer ki nou bizin, se ki ena sa sitiasion dezenere. Nou bizin kapav ena pran nou responsabilite. Si sa sitiasion la, sa zordi, nou tou nou bizin aksepte, nou ena nou par tor ladan. Right? E bizin rektifie. Nou pa pou kapav. E sa deni ki ena la, zot bizin kapav, lepep, fer zot bann eli konpran ki non, vremem nou pe soufer. Mo'nn tann Dokter Satish Boolell yer fer enn, nou pe koz Quatre Bornes, larezion otour de Saint-Jean, bann posibilite ki ena, bann maladi, bann diferan risk swit a sa bann kadav, bann res ki finn al dan bann lakaz bann dimoun. Ou mazinn ou, nou ena enn minister lasante, personn pa'nn trouv sa. Personn pa prevenir. Sa isi enn risk. Sa isi, sa zistwar Komite National Disaster. Anfin, komite la mem enn dezas. Enn dezas, sa. Right? Me se sa bann zafer, bann detay ki bizin kapav, ou kone, Mervyn, ou ti la, nou ti a Roche Brune, 3 zour avan siklonn. Mo ti pe fer ou rapel ki lontan, kan tann dir enn siklonn pou vini, e siklonn Belal, nou konn li depi enn semenn, plis ki enn semenn ki li pou vini. Mo ti pe rakont ou kouma lontan, ti ena bann dimoun ti pe vinn netway bann drin. Kan tann dir siklonn, fini netway tou bann drin. Ou kone lontan kouma nou ti mobiliz bann first aiders, bann skout, kouma dan bann landrwa nou kapav ziska ler ena enn seri bann resours, me ki mal azanse, ki mal zere. Sa lepep la, se pa enn lepep pares sa. Li bizin enn direksion, e kisannla kapav donn li enn direksion apar so gouvernman? Me si gouvernman la, kouma dir, enn headless chicken ki pa kone kot pe galoupe, non, li pa pou kapav fer. Me mo pou dir ou, hein, pou le kredi de la popilasion e de la pep la, hein, li finn montre li dayer a la oter, ke se swa apre le nofraz de Wakashio, bann mobilizasion ki ti ena, mobilizasion sitwayenn ki ti ena, e mem diran le zinondasion, sa senn de solidarite ki finn forme spontaneman pou vinn o sekour de bann prosin, de bann Morisien mem, se tre exanpler. E sa petet se kelke soz ki, omwin mwa, enn kote pozitif ki mo retenir de bann evennman ki finn ena, se sa senn de solidarite exanpler ki toultan ena ant bann Morisien kan nou fer fas a bann difikilte, kan nou gouvernman finn totalman absan. Linn demisionn de so bann responsabilite. Me mintnan, ena enn defisit de konfians. Sa gro lapli ki pou ena, sak previzion ki pou ena gro lapli, mo pa anvi dir se pa previzion estasion meteo, previzion bann lezot dimoun ki fer bann previzion lor internet e tou, nou respekte zot tou, nou pa denigre personn, parski mem bann amater la, dan enn fason ou dan enn lot, zot inn ed bann sertenn dimoun ki'nn kapav ekout zot, pa'nn sorti. Dakor? Me ena enn defisit de konfians. Sa dimoun ki'nn pas dan sa inondasion la, so loto, li'nn trouv li pe flote e tou, ena enn lespes sikoz dan li la. Sak kou pou ena gro lapli, e kan ou ena enn gouvernman, so bann responsab pe dir ou koumsa ki pa pou kapav evite sa akoz sanzman klimatik, me ou pou ena enn sikoz dan ou ki kapav reariv sa. Donk, kisannla ou pou fer konfians dorenavan, kan li pou dir ou pou kapav sorti pou al travay, pa sorti, res lakaz? Parski nou trouve, defwa inn ariv li la, apre le 15 zanvie, inn dir pa pou ena lekol, zordi pa pou ena travay, lapli, avi de forte pluie e tou, finalman, nou trouve ki sitiasion la pa'nn vinn grav, me nou dir vomie pran prekosion ki bann zafer la vinn grav. Me kouma nou fer pou ki nou sirmont sa defisit de konfians la, parski li paret kler ki lezotorite, sa NEOC la, so National Disaster Risk Management, sipa kwa nou apel li la, li difisil pou lapopilasion vinn fer li konfians zordi, Noir Riche. E mo kontan ou pe soulev sa kestion la, parski pou mwa, sa komite ki ou'nn dir la, so National Disaster Committee, Risk, se pa soz la, Risk Reduction Committee. Mwa, mo panse, li ena enn gro problem, enn grav kriz de konfians dan sa institision la mem. E premie zafer ki Premie Minis ti bizin fer, e ki li pa finn fer, e kot li finn fote, dapre mwa, e la mo pou dir li finn fote, kot li finn fote, se li maintenir Anwar Husnoo dan so pos kouma le chairman de sa komite la. Si ou permet mwa sa kestion la. Apre le fiasko du 15. Permet mwa sa kestion la. E sa, pou mwa, mo pran sa kouma enn insilt a tou bann Morisien, a lintelizans a tou bann Morisien. Ram Dermia, li bizin step down, li pa'nn step down, li dir, e ki'nn sispann li, ok? Parski sipozeman, li pa'nn donn bann previzion ki bizin. Be li, li'nn dir, li'nn donn Husnoo bann previzion ki bizin. Donk, enn ou lot pe koz manti, be kifer zis latet Dermia ki sote? Se sa ki mo pe dir ou, lefet ki ou maintenir. Toulede ti bizin sispann. Wi, se lefet ki ou maintenir Husnoo dan so pos kouma li ete, li deza, kouma dir, enn soz sa, enn statement ki pe dir ou kapav koz seki ou anvi, me mo fer konfians misie Husnoo, malgre le fanaz du 15. Me li pa posib. Me bann Morisien, zot mem, zot inn perdi konfians dan sa institision la. Personn pa fer konfians sa institision la. E kar sa institision la, li ena enn grav kriz de konfians ki Premie Minis ti bizin retablir sa konfians la an levan set responsabilite la de misie Husnoo. Ou pa kapav maintenir Husnoo apre seki finn pase, apre tou seki bann Morisien finn pase, apre sa bann mor ki finn gagne la, avek tou sa bann domaz ki finn ena la. Ou kontigne gard Husnoo, be ou pe insilte lintelizans bann Morisien. E lor la pou dir ki bann Morisien ingra, non. Be bann Morisien pa pou kapav fer konfians sa komite ki met sir plas la. E sa komite la, pou mwa, li nepli, kouma dir, li nepli ena solidite, li nepli existe. An tou ka, mwa, mo pa krwar ki ena enn Morisien an se moman ki pran sa komite la o serye. E apartir moman sa komite la inn fini perdi tou so kredibilite, inn termine, pou mwa, sa komite la, li existe ke de non. Me dan le fon, personn pa pran kont, personn pa pe soz par sa komite la. Personn pa krwar dan sa komite la. Ena enn gro problem de kredibilite. Sa komite la, so kredibilite, inn fini sa. Ladefans de Husnoo a koumanse dan enn emision lor Radio Plus par Avinash Teeluck, si ou pou rapel bien. Wi, wi, Avinash, parski, ek li pe vinn dir kot inn dir ki pou ena risk inondasion, li pe vinn previzionis, tou aster li pe al interpret bann biltin meteo, li pe dir lapli pasazer, bann intanperi pasazer dan bann sertin zonn, kot inn dir pou ena flash flood e tou. Donk, pou enn minis, oi, ki kanmem pe vinn interpret sa bann zafer la. Si ou permet mwa, zis, si ou permet mwa zis dir enn sel zafer, zis par rapor a Avinash Teeluck, mwa, mo aprann ki li enn kikenn ki fer bann etid de drwa e ki petet evantielman li pou kapav pratike o baro si li fini fer so bann pupilage. Me mwa, nek mo pou donn enn konsey bann Morisien, fer bien atansion avan zot retenir servis misie Avinash Teeluck. Parski petet li touv pli sinp pou zot, zot al pled koupab ki zot pran misie Teeluck kouma zot avoka. Kote, ena enn zafer ki bann Morisien pa kone, akoz lefet ki ou pe abord Avinash Teeluck, e kouma lapres finn partisip dan lakreasion d'Avinash Teeluck avek sa bann ti emision ki ti pe fer lematin avan. La Minute Citoyenne. La Minute Citoyenne. Deza ki li mem pa krwar dan seki li ti pe dir. Right? Kan ou get le parkour d'Avinash Teeluck antan ki minis ek tou bann frask ki li finn fer. Donk, petet ki li artikil enn tipe mie ke Anwar Husnoo ek bann lezot, e akoz sa ki bann la avoy li, petet, right, ki bann la avoy li lor fron. Me le problem, kouma nou pe koze, taler la ou'nn servi enn mo, amater, bann amater de meteo. Apar Ramdurmia, finn ena enn kabal ki finn fer diran sa semenn la kont bann previzionis amater. Ou pou trouv enn seri bann lartik, ou pou trouv enn seri miz an kestion, pe dir pa pran zot kont. Wi. Mo pa swiv Afzal Gudda, me mo trouv boukou bann reaksion, boukou bann dimoun ki swiv li, e li ena drwa fer seki li pe fer. Bann dimoun ena drwa swiv li si zot anvi swiv li, me sa kabal ki pe fer, e zordi kont Afzal Gudda osi, li interpel mwa. Parski pou mwa, kan mo get li, pena pli gran amater, dan le vre sans du term, amater, ki sa gouvernman la, ki Sir Anwar Husnoo. Pou kapav, taler la mo pe explik ou sa dosie ki nou ti fer an 2014, pou ki enn crisis committee li kredib. Li bizin kapav, mwa dan zot plas, antie pei ti pou kone kisannla parmi bann dimoun dan crisis committee la. Li ti pou enn lotorite kan li pe issue enn notis. Zanfan lekol bizin kone ki sa bann la ki bizin fer kan ena tel danze, parey kouma fire drill. Right? E mo dimann Anwar Husnoo, al gete, pa bliye fek la ti ena enn kestion dan parlman lor bann fire permit, e ti al trouve ki mem parlman pena, Lasanble Nasional pena fire permit. Ki boukou bann batiman gouvernman pena fire permit. Wi, wi. Sa osi enn kriz sa. Eski zot inn al verifie? Eski zot inn al lor terin? Eski zot inn al partou inn verifie ki bann mezir prevantiv inn fer? Lerla dimoun pou kone ki sa bann la vremem existe. Pa kan siklonn, kan inondasion, lerla vini pa kone ki pou fer. Se sa lamaterism e se sa ki Avinash Teeluck pe vinn defann. Li dernie dimoun pou vinn koz tousala. E li premie dimoun ki, li parmi ki fomant sa, pe kominaliz tou kiksoz. E tou zafer kouma ou kritik zot, zot fer li, non, nou pe kritik kominote. Aster nou pa kone, nou pena okenn boul kristal ou whatever, me si li ti pe ankor pe fer La Minute Citoyenne, kouma li ti pou interpret tou sa bann sitiasion la? Parski li ti pou koz dan lapo d'enn sitwayin, me kanmem, se lipokrizi a son konb, non? Non, li minis aster, nepli Minute Citoyenne. Minute Citoyenne. Me mintnan, nou abord parlman. Wi. Alor ki lepei pe pas par enn grav kriz koumsa, eski li akseptab sa ki leparlman res ferme? Arish. E fransman, mo pou dir ou, Mervyn, si sa parlman la bizin reouver pou vinn parey kouma li ete avan dan tou sa bann lezot seans ki fer la, be plito li res ferme mem. Mwa, mo panse, kan sa parlman la li ferme, bann Morisien ankor pli serin. Sa se enn boutad, kan li ouver. Me Husnoo ti pou bizin vinn reponn PNQ. Dimoun ti pou kone. Non, eski ou panse lider lopozision ti pou kapav pran rapor lanket zidisier 2013? Non, me tousala, seki ou pe dir la, pou arive, si ou ti ena an plas enn speaker dign de se nom. Me sa speaker ki ou ena la, enn de bann premie travay ki li pou ena dan parlman, se bargol sa gouvernman la dan tou manier. Donk, seki pou arive, li pou enn fristrasion an plis. Dan lanbasader, ou ena Showkat Ali Soodun, dan parlman, ou ena, kouma li apele, Sooroojdev Phokeer, dan l'ICAC, ou ena Navin Beekarry, dan MBC, kisannla ou ena? Mo pa konn. Non, ou mem, ou finn get sa parlman la, kouma finn fonksione dan bann dernie seans ki ou finn trouve, bann dernie sesion ki finn ena. Eski ou ena bann gran lespwar ki dan sa parlman la, ou pou gagn boukou bann zafer pou sorti, boukou bann verite pou sorti? Ziska ler seki ou'nn trouve kan enn Premie Minis pe fer trenn enn kestion, enn repons a enn kestion pandan 30 minit, enn speaker ki pe intervenir, ki pe anpes le lider lopozision poz bann kestion ki li bizin poze. Wi, sa nou dakor, se le problem de baz. Me kouma pou sorti avek sa parlman la, anfet, pou mwa, otan li res ferme, li ok, boukou bon. Non, me ena enn eleman interesan ki ete dan parlman, ki ete, se pa zis le speaker ki ena enn problem, hein. Le nivo de sa parlman la, zordi kan mo pe trouv zot pe anpes bann dimoun kat kredi monte, alor ki dan parlman ou ena dokter, avoka, kontab, inzenier, tou, manier pena, ou get kouma zot azir, li deza enn dram an limem. Me selman seki mwa mo deplore, se osi le kote de lopozision bann manm, bann eli de lopozision, ki dan bann sirkonstans parey, ti bizin kapav konserte pou tir bann leson, fer bann propozision, al, bon, mo kone zot pe al lor terin, me selman, li de de kote, hein. Gouvernman la, nou, mete, li toutafe hopeless. Pena, nou pa kapav dir nou kapav al bouz kiksoz, sanz kiksoz, fer, non, pa kapav bouze. Parski tou santre otour enn sel dimoun. Ena enn sel dimoun ki konte dan sa pei la, enn sel dimoun ki inportan, li apel Pravind Kumar Jugnauth. E tou seki zot pou fer, se dapre li, seki li anvi fer. Me kanmem, bann lezot manm di parlman, zot bizin kapav montre ladiferans. Bizin kapav ale zwenn lasosiete sivil, zwenn bann diferan stakeholders pou konpran, take stock, pou ki, parski ete dan lepase isi, finn ena bann kalamite, finn ena bann kriz ki finn mal zere. Bizin kapav tir leson, parski sa lepep la, li pa kapav kontign foot the bill, li pa kapav kontign sibir. Sa, lopozision la, se zot pe aspir a vinn le prosin gouvernman, zot bizin kapav tir bann leson, kapav grandi. Wi, an parlan de lopozision, ek mo ti kontan azout enn zafer ki mwa, mo dir li toultan, mo osi dir li, ki lopozision bizin koumans par aprann kouma bizin evit le piez du speaker. Ki zot mem, zot pa rant dan le piez du speaker a sak fwa e fer zot mem expilse. Ou pe krwar Zot trouv enn mwayin. Non, me mwa, mo trouve ki kan ou koz lopozision, lopozision osi bizin kapav trouv enn mwayin pou li aret fer expilse limem. Pa rant dan le piez du speaker. Speaker pa kapav expilse ou tan ki ou pa donn li enn lokazion pou expilse ou. Non, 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 me sa speaker la, sa speaker la, ou kone, li pa bizin, dime ou touse dan parlman, li kapav met ou deor. Pa bizin ou koze. Ou konpran? Li pa... Bon, trev de... Anfin, pa telman, nou pa kone. Non, li pa farfelu, hein. Wi, li pa farfelu. Tou sela, parliamentary, sa? Pa kone, bann mo ki li pe dir enn parliamentary la, be... Ok. Nou pran not. Wi. Si li kapav pe dir Rajesh Bhagwan, look at your face. Defwa li diboute kouma enn taper. Anfin, nou fer enn emision lor speaker biento, parski bizin fer. Bien. Lor speaker bizin fer. Parski li prezid le temple de la démocratie. Mo sel rekonfor, se ki sa speaker la, teknikman, li pou an pos ke zis pou 10 mwa. Tant. Tanp. Ke zis pou 9 mwa. Se rekonfor ki mo ena, se sa speaker la, nou bizin sibir li ke pou 9 mwa. E sa osi pou letan ki le... Non, li pou boukou mwins ki sa. Li pou parlman pou rezwenn. Boukou mwins ki sa. Ale, nou terminn lor enn zafer ki, pandan sa bann period dinondasion la, pa'nn koze boukou. Mem Bobby Hurreeram, mo gagn linpresion ki li'nn zwe bien low profile. Nou dir li koumsa, avan ki enn semenn pli tar, li paret koumsa dan enn konferans de pres, li fer laleson a tou lemonn, ziska li vinn dir, ki li dir? Good news is no news. No news, wi. Good news. An tou ka, mo bien anvi konn sa bann dimoun ki fer bann sitasion pou li la, hein. Le Sirandane de Bobby. Bon, Vedrin. Kot so responsabilite ladan? Misie Dhanoo pa ti dir, se le Bahubali of Constructions. Me ki Bahubali of Constructions inn fer konsernan drin? Nou pa bizin bann repons. Parski pli ou fer drin, sitiasion la bizin ameliore enn tipe. Li pa kapav pli gate, li pa kapav anpire. Wi. Donk, deza... E pou azout a sa, ki responsabilite Land Drainage Authority, ki enn lot pros de Pravind Jugnauth, zisteman, misie Vinash Gopee, la kestion ki nou bizin poz nou, tre souvan, e enn tes sinp ki lapopilasion bizin fer. Kan ou pe pas, kouma dir, get, ziz enn dimoun, enn eli, toultan ou poz ou lakestion, si mwa mo ti ena enn konpagni, eski mo ti pou pran sa dimoun la pou travay kot mwa? Si mwa mo ti ena pou pilot enn proze kot mwa, dan mo lakour, pou fer bann drin, eski mo ti pou pran Vinash Gopee? Eski mo ti pou sekirite mo lakaz, mo ti pou dir, "Be, Anwar Husnoo vini"? Si larepons li non, e bon, tou dimoun konn larepons ki ete, me parfwa li revel di sadism ki nou appoint sa bann dimoun la, kouma dir, intansionelman, nou invit le dezas. E seki pe arive o nivo bann drin. Ou kone toultan pe tou pe koup riban, drin par isi, drin par laba. Deza, ou kone dan enn repiblik, sa mo espere bann propozision ki bann la pran an kont, arete sa bann kouynad plak komemoratif la. Tousala se larzan piblik sa. Si ena bann non ki bizin met lor bann plak komemoratif, se lepep. Pa Kenny Dhanoo, pa sa bann lezot konseye ou pa, sipa ou trouv tou kalite non lor enn plak komemoratif ki dilo finalman pe pran, pe sarye, pe ale la. Right? Tou sa bann drin la, ou kone ki le plan d'ensemble, lamenazman teritwar. Taler la kouma nou koze, kouma li posib, e ki drwa ou pe fer si ou pa pe kapav rann piblik lalis bann sit inondab? Zone inondab, wi. E kot drwa? E pa fini. Li ena lindesans vinn dir ki si sa bann drin la pa ti ena, ti pou pli pir. Sa ki'nn sap lepei. Ou mazinn ou? Apre otan miliar, apre otan lane, e ziska ler ki le proze, de mega proze ki Moris inn anbark li, se enn, Agalega, ki nou pa kone ki dezas ekolozik pou ena. Deziem, le proze metro, ki ziska ler nou pankor, mo dir, mo donn enn lexanp. Par deryer, zis akote batiman RDA. Wi. Toultan sa finn inonde kan lapli. Wi, wi, ebene. La zot pas metro laba. Zot fer enn stop laba. E tou sa delo la desann al laba, li bor. Li vinn enn basin, wi. Dimoun pe get Port-Louis. Mo tann boukou dimoun pe dir, be bizin desantralize tir depi Port-Louis. Mwa, mo ti dan Ebene. Ebene, linn transform tou sime vinn larivier. Samem lavil intelizan, sa. Samem lavil smart, tou sa bann smart city, linpak de sa bann smart city la, zour nou pou al mezire ki dega nou pe fer. Se enn lir, bann smart city. Me kas. Zisteman, se enn kestion de big business. Ou kone ki pli gro zafer zot fer pli vit apre dezas? Se alwe kontra. Wi, alwe kontra, get. E sa, enn deziem, ou kone, sa mo pe dir ou, nou maler vinn zot boner. Ki sa bann kontrakter la? Kisannla inn al evalie? Eski sa bann drin, sa bann kontrakter ki ti donn drin la, ale a ki nivo nou kapav dir ki petet, bon, li pa ti pou tan volim delo, enn sitiasion exsepsionel ki linn andomaze, oubien par enn defo de fabrikasion. Ou kone kouma alwe kontra drin? Laverite se trouve avek Soopramanien Kistnen. Li ti gagn kontra drin alor ki ti fini deklar eleksion 2019. Bondie kone si pa bann drin la finn fer, pa'nn fer. Wi, wi, District Council. Me selman li ti enn azan du MSM a lepok. Wi, wi. Wi. Mo ti kontan. Eski drin finn fer, eski kas inn servi pou lezot zafer, nou pa pou kone. Mo ti kontan intervenir lor sa. Non, enn konpagni ki tre souvan, enn konpagni ki tre souvan, mo finn pran le nom. Ziska ler, personn pa kapav vinn dir la, e se enn konpagni, kouma dir, linn kole, kouma dir, kolkamani ar sa gouvernman la, sa. Se lakonpagni Best Construct. Wi. Zot pa bliye, se premie konpagni lor ki ti fer lanket an desam 2014. Ti al menot misie Bholah avek Lily. Finalman, sa mem konpagni ki zot pe dir koronpi la, li gagn pli boukou kontra. Li inn defons tou sime dan Rose-Hill, inn pey li net. Apre finn bizin repey, depans kas pou asfalte, li ale, e li regagn. Wi. Responsab kominikasion la, enn gran reporter de lapres. Ranplasan Harish. Le ranplasan d'Harish Seedunsingh. Me sa konpagni la tousel, mo pe donn zot enn non. Ranplasan, inn suksed. Mo pe get zis enn konpagni, mo pe donn zot. Zour nou fer lanket. E pa krwar pa'nn fer, pa krwar pena linformasion. E kot krim la ete? A enn moman ki dimoun pe soufer, dimoun pa pe kapav ranz lakaz, dimoun pa pe kapav aste later, dimoun pa pe kapav avoy zot zanfan al aprann deor, dimoun ki inn avoy zot zanfan deor avek doub pri, kot ero ete, kot dolar ete, pe fer zanfan retourne. Dan sa bann kondision la ki nou pe bangole, nou'nn ariv enn sitiasion ki misie Soodhun bizin pran bol pou al mandie laba. E isi, nou pe fer bann larzes parey, nou pe aksepte bann zafer iresponsab, tan miliar pe done, sa kas la pa sort dan Sun Trust sa. Sa kas la pa sort dan MSM sa. Sa kas la pa sort dan pos Pravind Jugnauth sa. Se larzan lepep e boukou larzan ladan, se larzan ki'nn pran prete, larzan ki bizin rande. Mwa, mo rapel ki apre, an giz de konklizion, hein, ki apre lektir enn bidze, donk se pa sa bidze la, sete, bon, kwa, de zane de sela, le minis Padayachy, le minis de Finans, vinn reponn tre kandidman dan radio, demann li, be, ki nouvo pol nou mete ekonomik dan soz, li dir konstriksion drin. E li ti dir ou sa lepok la, mo krwar li ti earmark enn som de 10 miliar oubien 12 miliar pou konstrir bann drin. Petet sete enn par de verite. E de ane, pol de devlopman pou ki dimoun, seki pou gagn kontra. E de zane apre, nou finn trouve, nou katastrof ki nou trouve, kan le gran debordman finn vini le 15 zanvie. Me pou mwa, mo al pli lwin, mo poz kestion. Sa, seki nou trouve le 15 zanvie la, li finn vinn soulign lafayit du gouvernman an se ki konsern tou se program de land drainage la. Donk, nou finn tom dakor lor la, ki seki nou trouve la, se la konsekans osi de la fayit de sa soz de drainage ki nou finn fer, politik. Me eski nou kapav kontigne parey, nou rekoumans alwe kontra imediatman apre, dan enn soz de panik, nou koumans redone ankor parey, me eski nou pa pou gagn mem rezilta apre? Savedir nou pe pran ankor miliar, nou pe remet ankor miliar dan drin, ki pe ale dan drin mem koumsa. E se lexpresion parey. Me remarke, sak kriz, sak katastrof, li enn lokazion pou ki donn kontra par miliar. Seki arive la. Kouma inn dir la, COVID-19, maler bann Morisien, li fer boner de sa bann kontrakter la, ek sa bann dimoun ki pou donn kontra la. Ou pou trouve ki pou arive la. Nou pou gagn parey, pou donn kontra gogo, e kot pou dir ou aster, pou pran, pou servi clause emergency tou la. Pou dir ou, be, ena enn irzans la. Donk, ena boukou bann soz ki pou bizin fer, pou bizin tire depi dan tender, pou koumans alwe kontra preske direkteman. Vit, vit, ena irzans, e kan Rajan pe koz zordi sa bann problem ki gagne avek kontrakter, zordi, pa pli tar ki zordi, mo'nn gagn resevwar foto lor mo telefonn, de bann travo ki finn fer par enn kontrakter, CWA, ki finn les enn semin konpletman koumsa abandon, inn ale, pa finn mem refer patching. E ler kouma ler lanket, be se ti pa enn kontrakter, se ti enn marsan legim ki gagn kontra. Be Harris, CWA. Zot koltar la, kouma zot kol lafis? Be pa mem met koltar ladan. Koltar osi pa mete. Ou va trouve de plas. Vini les sa sit la koumsa, vinn ale. E kan ou fer resers, ou va trouve se ti enn marsan legim ki gagn kontra CWA. E aparaman, se kontra, CWA pe fer mem politik ki Minister Lasante ti pe fer dan COVID, pe donn kontra bizoutie, kinkaye, tousala pe gagne la. Mem dan CWA, li koumsa la. Mo krwar bizin dir direkter CWA la, get sa enn kou bien. Me ou kone direkter CWA, li pe fer so politik, li, laba, li, hein. Dan so, li pe fer enn soz, li. Wi. Ale, nou termine avek ou, Rajan. Bon, pou termine, mo krwar mo pou fayir a mo tas si mo pa repran seki Pravind Jugnauth finn dir yer, si mo konpran bien, lapres, mo'nn lir sa dan lapres, ki so adverser se lapres. Donk, mo profite pou sezir labal o bon e pou lans li enn invitasion, right, pou enn fas a fas lor plizier, li finn la depi desam 2014. 2017, li Premie Minis. Li finn Premie Minis, finn Minis Finans. Li ena pa mal de kestion, right? E se lib a li pou desid le lie, le formil ki li anvi, me mo ti a kontan lans enn defi pou enn fas a fas oubien enn emision lor Libération Maurice, e pou li vini, pou li reponn a nou bann kestion. Parski si li dir se lapres ki so adverser, otan ki li zwe le jeu, li fer fas a so adverser. Li fer fas a so adverser, e nou ena pa mal de kestion ki lapopilasion anvi poz li. Donk, mo espere li pou ena le kouraz e dignite pou relev sa defi la. Anfin, li bon ou krwar dan bonom Nwel, me li ne le 25 desam, non? Nou terminn lor la, an tou ka, apre Wakashio, apre Covid, apre mintnan sa sitiasion la, li paret ki se o pouvwar an period de kriz, lapopilasion pou tir zot konklizion ki difisil kapav fer zot konfians, me otan ki ou fini pran ou prekosion par oumem. Ek nou terminn an dizan, parski mo trouv boukou dimoun pe anvway mesaz a Rajan, pe dir, "Habib kote, Habib kote?" Be, nou dir zot ki o debi de lemision, nou fini explik la rezon de labsans d'Habib Moussaib dan set emision, ki li, li ti fini dir, wi, li pou partisipe, me pou, to cut it short, Harish, il a été victime de censure. C'est ça. Ok. Donc voilà, merci et à très bientôt la semaine prochaine pour une autre émission sur Libération Maurice. En attendant, kontign swiv nou pou nou bann lanket, nou bann editorial e nou bann lezot informasion e video ki nou propoz ou lor tou nou bann platform. Ou kapav subscribe ou lor nou chaîne YouTube, Libération Maurice, e egalman lor nou paz Facebook, Libération Maurice. Nou remersie Rising Ocean dans la production de cette émission. Donc voilà, merci à tous et très bonne soirée.